Şaip Yusuf. Prekalpirii hormangin, kohramovive e romaneci biacoro, kergia i funda bashi sao avutne generatie, copengiaribe e daia kiricip, savisi dindo, barvalipe e romaneci biacoro, tai e culturacoro. Prekalola ficheribe, amare colegenzar, amala, tai vavera, pengiaraia tai siclovaia olico, tai o cotortaro acava, iectaro naibare romanea nava, chi istoria bași romani literatura. Mangata a creat mi că e gramatică și ai pescă și ai piusul, li-a îngheabut mai mult și eu, jurnalist, eu novinari, amenge cu asupra vinea mea romane. Ci bia aia, odulea s-o coristingem but lafia, sectelem but romane lafia, tari gramatica era o scrișai pe Iosuf, cum robarem buti cheriva povută de robișe bersingru, s-ar novinari s-au urednicu că televizia șută, coristinava se ne roa vreme but lafia, tari gramatica, mai but nerico haberi, rico central la vestie, cu asupra chiar napisine, că televizia. Inacum, odvetelo alati, a mi ghe kua su etelo bitno, me mi se nema deka Šaip Jusuf, ker ja je k fenomeni kua su ka pamtino paske istorije romenge, te namera li čip, a i čip telek barvalip. Se kole zajednice akiri, me sa stalno su vaki nema deka manuša kua su cijeni na pili čip, tada ne cijeni na poro identiteti. Identiteti bizo čip, ne je kanči ili ne je ništo. Ako vas i valentno te vaki nema odoleske, su skja men barem potrudi najmen ima kanada, ako pone u vreme, ako pišu ekto za mani, potrudi najmen te šaj i romani čip, ko bor šaj te involviri nala, hem te promoviri nala, te šaj te harel seko arom, deka i romani čip te lemgi prioriteti, te si kljovala, hem te kerala, i jako amesarni komare kera, kera romane lafi, no šukar te džena i čačutni ha čip, hem terminja ili lafi, pola lafi, palo lafi, te šaj te potrudi najmen zajedničko, te si kljova amari čip. Ме само шајтва керав дека покрај и граматиката на Шаип Јусуф, емко понево за мани, манде, мере буќаке, са новинари, са журналисти, поможи няма бутем и граматиката на Рео доктор Елатив Демир, кова со нелико понево за мани, кер ја преси поневе формулација, поневе лафија, термино е кон со чи ге без тева керав ки романи чипе, мека на ковом моменти доста лафија користи на вајма тарелеја граматика. Морате ваќе рафтуме ги дека а мен англалото да ваќе имтуме го почиве кобор поможе на мен. О граматике, оли лако да се опусти кај клювена ки романичи, мај бута а мен. А преко на мен денели би ќе лајо месажувам, джико са амаре шунавале дикут некоја со пратине на мари медии. Морате ваќе рафтуме ги дека покрај користи би романичи, па мен сар, ем сар здружени, а в реалтаро мири новинарско бута, мен никак ем трин публикација романе лила. Која се була в Гемлен, бувлеки Република Македонија, ко сао школе, ко те се кај напес факултативно романи чипте, мата ако ме вакерава дека повише таро биш идаден. Лила Кергем ша е побутен, значи замислен, ки секоја школа, ко секоја романо чаво, која со користинува факултативна јазик ки романи чип, а мен була в Гемленске поех примерок тара злалила. Од вас и намарав цел, тава керав дека на неја добором, а мен ги е важно, е битно, ако керава мен пиндалила, ем гаравајален комаре, кера или комаре канцеларија, а натере се ренджи кој тикне максамије. А катар мангате би човек месажу да би баш и са околу невладине, активисти, писателја, буд битно те керену лила, ама им те улавенле не чавенге. Нате гаравен пес. Одувајтело, панда побали бути која со валенте ако керала. Ем која маре со трин публикација, морате ваке рафту ми дека користи ньем повторно лафио терминатор о Шаип Јусуф. Значи, о Шаип Јусуф си е неле баровли, а некој калеба маре лила, ама воедно ем тари не вида, ера морате ваке рафту ми ге дова, ем ој азбука или алавари или речнико користи ньем ем таро Елатив Демир. Прво, па си им пресрекну со Жигњум Ковакти, ке да си не са стоем джив до Шаип Јусуф. Си нема можност да ја повотен интервјуја те кереве Шаип Јусуф е. Нема че гаман ге баров печаток, ко сом си не овжртви мо баш и романе чип, ко сом ангела си не очевете си клон передаја кини чип, кој ек навратија си нема ек
интервјуле кога спомнела сине чип или кога спомнела сине и Индија, ем кога спомнела песино о Рома, Джанлин Офтера волку интервјуа. Од ваму кама ги печаток дека Омануш едноставно живинела сине баш и Романи чип, живинела сине баш и Романи азбука, живинела сине ги диве аменте кера лафи чачут не кја мари Романи чип, едноставно живинела сине баш од ова диве дека и Романи чип на етемерал. Еме а катар мангалата ва керав, джикоте мани керала марка на мири душа со ва керала песо два, ем джикоте керава бутико кава. Поле, сар медиум, сар новинари, сар журналисти, која ско бави нама, пишибаја ки Романи чип, камангав джико последно, дивета на морок дживдипе, те баре рави Романи чип, са себе пеасоски ошај пјусив, джико те денгапири душа, джико те муло, муло Романи чип ја, вакириндор, кај валјани, валјани, те промоверен лопес, и Романи чип, тај никога, на мистрапес, амаре да ја кири чип одејатели и Романи чип. Диве, Романи чип јакоро, паншто ноември си шерутни компонента башо романо културакоро идентитети. Саво со преформиринела опакјаибе, тајт амарела пурт машкара о диферентна културе. Акава диве и силе ресарин, тетелу и керел лескоро виталипе, тај о прогрес.